Hello everyone, welcome han aton ICDP session. Ako an iyo City Link, aadi para updan kamo pagdiskubre han mga topic na angay naton mairistoryahan ngan mahibaroan, ngan hin pag-assist ha iyo han aton pag-sharing, ngan hin pag-realize ngan pag-apply han aton mga nahibaroan. Okay, ano an ICDP? So, an ICDP is International Child Development Program. Ini hiya usa nga inisyatibo, diri la ha lokal, kundi ha internasyonal. So, ibig sabihin, diri la ini ha Pilipinas, kundi pati ha durudilain nga nasod, ha iba-iba nga countries. Okay. So, inisyatibo hiya or pagkukusa nga gintikangan han Save the Children para han child development or kanan pag-develop han bata, pagdako han bata, ngan hin pag-improve han aton parenting. Okay? So, hini nga aton ICDP session, may-ada kita durudilain nga mga modules nga pag-iiristoryahan. Okay? So, ha pagkayana, an aton module, an tikang ha Save the Children. Pag-unlad ng bata sa kalinga ng magulang nagmula. So, okay, adi man. Parenting Program for the Pantawid Pamilyang Pilipino Program. So, ini hiya nga aton module, gin-design talaga ini hiya para han mga 4Ps families, okay? So, aadi an message han aton former DSWD Field Office 8 or Region 8, hi Ma'am Marie Angela Gupalan, Regional Director. Okay, babasahon ko an iya message. So, as head of office that leads in the formulation, implementation, and coordination of social welfare and development programs and services for the poor and with the poor, vulnerable, and disadvantaged, I am grateful to Save the Children for helping promote the social protection among children in the Eastern Visayas region. So, working together allows us to widen reach and, more importantly, leverage on in-house expertise and resources. So, this new parenting program for the Family Development Sessions of Pantawid Pamilyang Pilipino Program is another meaningful partnership initiative. Undoubtedly, this will be a useful addition to life skills that will improve the relationship between parent and children. We have observed that most parents do not have the benefit of being taught parenting skills. We have realized that parents are the primary stakeholders in the delivery of social services to our dear children. Their styles of raising up children shall significantly affect the children's growth, development, and perspectives in life. Children learn what they live and live what they have learned. It is critical that parents know how to handle the intricacies of child rearing, how to empathize with the child, to communicate and show love. This module is both timely and appropriate. So, hashtag DSWD May Malasakit. So, ano niya buot ipasabot, ano? So, para han pag-promote han welfare ngan development han aton mga bata ngan han bug-os nga household han aton 4Ps program, ginlusad ini nira nga aton module. Ginhimo ini, nahimugso ini nga aton module, okay? So, para gud ini talaga ha aton, okay? So, nasiring didi nga inin mababaroan naton pinaagi hini nga module, makakabulig pag-improve han aton relationship as parent ngan han aton anak. Okay? So, naobserbaran kuno nira nga diri ngatanan or kasagaran han mga kag anak. Waray katutdoi hin parenting skills. So, siguro, labot la ha fact nga diri ngatanan ha aton nagpakatapos, okay? So, kumbaga, siguro an aton mga FDS hadton una, kulang han pag-focus han parenting skills, okay? So, na-realize naton na an parents man gud an number one nga susi hin pagbulig han aton mga anak, okay? So, kun ano kuno an gindakuan, kun ano kuno an nahibaroan han bata, amo an iya gindadakuan. So, kun ano an iya gindakuan, amo an iya nahibabaroan. So, importante kuno nga kita nga mga kag-anak, maaram kita kung gin-aano, or at least naman la, mag-aram na kita han mga strategies or kumbaga, technique nga hin tips hit pagpadako hit aton mga anak, nga hin hit aton pag-intindi han aton mga anak, ngan paano kita mag-communicate, makipag-istorya, nga hin paano naton mapapakita an aton paghigugma para kita magkakairintindihay. Okay? So, ini nga aton parenting program, oo, part ini han Save the Children. Han ira ambisyon nga an 4Ps maging susi para maghatag hin mas dako nga impact han kabataan. So, ini nga aton sessions dinhi, diri ini hiya basta-basta la. Ira ini gintagaan hin research or gintagaan hin panahon pag-study, okay? Nga hin ira na ini gintikangan ha over a period of 2 years in the villages surrounding Ormoc in the Eastern Visayas. So, ira na ini ginatestingan ha Ormoc. So, may-ada na ini mga parents nga nag-participate an hini nga mga tuig. So, an impact kuno hini nga program is dako. Okay? Dako an iya impact han pagpahamubo han aton parental violence or kanan violence ha sulod han balay, nga hin pagpahitaas han engagement han kabataan ha eskwelahan ngan ha balay, nga hin pag-improve han attachment between parents and children. So, an aton objective sini is to help parents become more conscious. More conscious, kumbaga, mas maaram kita hit aton ginhihimo, mas nagma-mind kita, mas nanginginano kita kun paano naton mai-improve an aton relationship hit aton mga anak, nga hin paano ini naton, paano an aton mga interaction mai-improve, nga hin paano naton mapo-promote an positive disciplining strategies. Positive. Okay? Nga kun diin ini hiya an magdudulot hin emotional, social, and cognitive development han usa ka bata. Okay? Development ha emosyonal, social, pakikihalubilo, ngan han iya brain. Oo, brain development, iya processing. Emosyonal, oo, pakikihalubilo, ngan pakikisama, pag-express han iya feelings, okay? So, labot la hito, may-ada gihapon ini hiya mga session, parte hiton planning, han kanan expenses, nga hin budgeting, nga hin savings, based han aton actual income. So, including na an aton cash grants, tikang 4Ps. So, ginaabi-abi naton an mga kita nga mga kag-anak nga ig-prioritize naton an kinahanglan han mga bata, okay? May-ada gihapon ini hiya topic parte han nutrition. Ngan may-ada gihapon ini topic parte hin gender. Oo. Para nga nagpo-promote, nag-aaghat han mga, diri la han mga nanay, kundi pati an mga tatay para maging mas engaged hit aton kuan, hit aton pagpadako hit aton mga anak. Kumbaga, it pagpadako hit mga anak, diri la iton responsibilidad ni nanay. Responsibilidad gihap iton ni tatay. Iyo iton nga duha. Okay? So, magbuburublig kita. Okay? Oo, kumbaga, equal. Equal kita hini. So, may-ada ini hiya mga sessions, okay, nga may-ada ini mga activities, okay? Nga nagfo-focus ito hiya han aton empathy or kanan an aton pag-intindi, okay? Sensitivity, okay? Ahin, good interaction han parents ngadto han ira mga anak, han iyo mga anak, okay? So, hinaot unta nga mag-participate kita ngatanan hini nga aton session, okay? So, para han aton activity, okay, first activity naton, okay, magkuha kita hin papel ngan hin ballpen, magsusurat kita, okay? Magsusurat kita hin I am, I can, ngan hin I have, okay? So, amo ito ira an ira title. So, I am. Ano it at igbubutang I am? So, ibubutang mo dida an imo pagpakilala tim kalugaringon. So, ini hiya, an aton igsusurat ini hiya, ha, an aton kuan, maipagmamalaki. Okay? So, ngadto hin I can, o, ano it mga kaya, maipagmamalaki nga kaya nimo. Okay? And I have, kun ano an may-ada ka nga imo maipagmamalaki. Okay? So, ini hiya, aton ini pagdiskubrihan aton mga strengths, an aton kakusgon, ngan hin an aton mga kapasidad, ngan characteristics nga aton iginhahambog or proud kita ngan hin aton gintutuohan, okay? So, maghahatag ako ha iyo hin 5 minutes para hini nga activity. Timer starts now. Okay. For 1 minute, akon ig-share ha iyo kun ano an akon ginsurat. So, I am. I am Aryan. I am a mother. I am a daughter and a sister. So, I am a social worker. I am passionate about helping. Oo, mahilig ako bumulig ha mga nanginahanglan. Ano pa? Ako usa nga empleyado han gobyerno, andam bumulig han mga kablas, han mga nadaop pag-aro hin bulig ha DSWD. I can dance, I can sing, ano pa. Although diri la kita makarit, ano, pero I can. Ibig sabihin, kaya naton. Okay? Ano pa ba ta kaya? Maaram ako magtahi. Ano pa ba tak mga kakayanan? Sports, waray man ako maaram. Okay. Never mind. Badminton, amo man la siguro. Ano pa? Okay, ngadto kita han I have. So, I have a daughter. I have a family. Oh, I have mother. So, I have two elder brothers. Ano pa ba? So, I have my friends nga makakabulig ha akon ha panahon hin problema. May-ada gihapon ako maupay nga trabaho nga amo nagsusustain han akon pang-adlaw-adlaw nga gastuson. Ano pa? Basta amo ito yan example, ha. So, hinaot unta nga mas damo an iyo nasurat kaysa ha akon. Okay. So, ngadto kita han pag-process han aton mga ginsurat. Okay. Ano an iyo na-feel han iyo ginsurat? Okay, tapos naman kita, ano. Ano an iyo na-feel? Isusurat niyo it iyo answer, ha, ngada an iyo papel. Oo. Human niyo magsurat an I am, I can, and I have, magsusurat gihapon kamo kun ano an iyo mga na-feel. Okay? O, isusurat nimo ngada. Ano an akon na-feel after ko hini magsurat hini nga activity, okay? So, sige, ano man an iyo na-feel? Ano an iyo mga na-realize? Oo, an siyahan na-feel, an number 2, an na-realize. So, kailangan may-ada iton dida answer, ha, kay i-check ko iton dida. Okay. Yan, igsa-submit ito niyo or pipicturan. Kakadto ito ha case folder, okay? So, number 3, paano niyo ma-apply an iyo realization, an iyo nahibaroan hito nga I am, I can, and I have? Oo, paano niyo ma-apply ha iyo everyday life? Okay, kun may-ada kamo ngada angay ig-apply or may-ada kamo na-realize. Okay? Sige. So, ini nga aton activity, para ano adto hiya? Okay? So, ito hiya nga aton activity para ito pag-boost han aton self-esteem, oo, pag-enhance han aton self-awareness, okay? Nga hi kita, ma-realize naton kun ano an may-ada kita, kun ano an aton mga kapas, nga hin aton iton hiya kilal-on, ighahambog, gagamiton, iga-apply. Okay? Kay usahay siguro nahingangalimot na kita hito. So, iton yana, usa ito hiya nga reminder ngan realization iton ha aton. Okay? Ano pa? So, ito hiya nga aton activity, pag-encourage hiton aton self-determination or an aton pagtuod han aton sarili. So, kon natuod kita han aton mga sarili, syempre, makakaya naton. Kay kon diri kita natuod ha at kalugaringon, aanhon man ito naton. Diri magiging successful ini nga aton sessions nga kon diin para ini han aton mga anak. Okay? So, kinahanglan hi kita mismo, natuod kita ha at mga kalugaringon nga kaya naton mag-improve as parents ha aton mga anak, ngan hin kaya naton ig-apply kon ano an aton mga nahibaroan. Okay? Ngan hin, ini nga aton activity para gihapon adto pag-realize kon ano an may-ada kita. Pag-realize kon ano an kakusgon naton, ngan hin ano an mga suporta nga available ha aton. Kay usahay gihapon nahingangalimot kita. Okay? So, kanina ako, nag-share man ako, ano nga, may-ada ako, nag-share ako kon ano it akon kapas. Okay, gina-recognize ko ito niya. Although, waray ko la madamo. So, mas damo unta an iyo. Ngan hin kon ano an akon mga support system. Kay nasiring ako, may-ada ako pamilya. So, an family, number one ito hiya nga support system. Hinaot unta nga mare-recognize ito naton, mare-realize ito naton. Kay usahay, feeling naton nag-uusahan la kita. Okay? So, hit pagpadako hit aton mga anak, diri kita nag-uusahan, ha? Hit pagproblema naton, okay? Diri la, hit pagsusulbar, diri la hi nanay la, diri kay hi tatay la. Okay? Kamo nga mag-asawa, ngan mas maupay ngani kon involve it iyo mga anak. Labi na kon aada na hira sakto nga edad. Oo, makakabulig na hira hit pagdesisyon. Ngan hin maghatag hin suggestion. Kay usahay ngani mas iton mga anak, mas maaram pa kaysa ha aton, di ba? Labi na kon nagpakaeskwela, mas hitaas an ira naeskwelahan na kaysa han aton, ngan hin pananglitan hit mga gadgets, mas high-tech na, ano, compared ha aton mga anak. Okay. So, ito hiya, gina-recognize naton an aton mga positive traits. Okay? Na-focus kita han positive. Diri kita na-focus ngadto han mga negative. Okay? So, adto kita han mga positive side. Kon ano it at mga kaya, ano it at mga pwede ma-offer, ano an aton mga iginhahambog, ikaka-proud nga mga characteristics. Okay? Pananglitan, maaram ka maghimo hin banig, maaram ka maghimo hin paspasan. Ano it im mga kaya? Maaram ka maghimo hin silhig. O, ano pa? Maaram ka maghimo hin cake, di ba? Mga sugad hito. Ano pa ba? Maaram ka, makarit ka magluto. O, proud ka hito. Makarit ka maghimo hin kakanin. Ano pa iton dida? Maaram ka magpanday. Okay? So, diri naton iton paghihinipuson, okay, nga mga aton igahambog. Okay? Proud kita hito, ipi-present ito naton. Kay ito, amo ito nagpapa-unique ha aton. Amo it nagpapaiba ha aton kumpara ha iba nga mga tawo. Okay? So, importante ini nga aton pagiging aware han aton mga characteristics, strengths, kapas naton ngan aton support system, okay? Kay ibig sabihin nito, kilala naton an aton kalugaringon. Kon diri kita iton maaram, diri naton kilala an aton kalugaringon. Kumbaga, diri naton kabisado an aton kalugaringon. Diri naton gintatagan hin panahon pagdiskubre han aton kalugaringon. Okay? So, dapat kita mismo kilala naton an aton kalugaringon. Okay? Diri kay di ka pa maaram kon ano it im kuan, ano it im mga gusto, okay? So, dapat ikaw mismo maaram ka. Siring pa man, pareho la it paghigugma, no? Diri mo mababaroan paghigugma hit iba nga tawo or Diri ka hihigugmaon hit iba nga tawo kon ikaw mismo waray ka paghigugma hit imo kalugaringon, di ba? So, number one talaga anay nga priority naton aton mga sarili. Okay? So, kinahanglan kabisado naton an aton kalugaringon. Okay? Before naton ito, before kita mag-prioritize hit kabataan, kailangan maaram kita tat mga batasan, ano, maaram kita tat mga characteristics nga hin kaya naton ito hiya makontrol. Okay? Kay amo ito aton igdidiskubre yana. Kon makokontrol naton, paano naton mai-improve? Kon okay ba ito nga aton characteristic o diri? Kon kailangan ba ito hiya i-change o diri? Okay? Sige. Ha pagkayana, magkakamay-ada kita hin setting of ground rules. Okay? So, magkakamay-ada kita hin rules hini nga aton session. Ngan ini nga rules na-apply ini ha aton ngatanan. Okay? Sige. So, may-ada kita pares hit gintatawag nga, ano, social work principles. O, ano it mga prinsipyo han social work? Okay. Individualization. Number one. So, ibig sabihin, pagrespeto han aton tagsa-tagsa. Kay iba-iba kita. Iba-iba tat mga characteristic, iba-iba tat mga kapas. Okay? So, we are here to respect that. Nga hin, we are here not to judge, oo, but to accept, appreciate. Okay? Confidentiality. Okay. Sige, confidentiality. Kun ano tat gin-iristoryahan, aton-aton la ito, waray may magawas. Okay? So, pananglitan, may mga gin-submit kamo ha akon nga mga output, mga activity. Hi ako la it maaram hito, hi ako la it mabasa hiton. Okay? Diri ko iton igpapasamwak kun may-ada kamo mga ig-share ha akon. Okay? Ano pa? Okay, non-judgmental. Oo. Aanhi kita para magburublig. Okay? Diri kita aanhi para magpalibak-libak, magtamay-tamay, magkurukumpara. Aanhi kita para magburublig. Okay? Diri kita magkurukumpara nga hi kuan, hi kuan, amo ini. Iton aton dinhi pagburublig ngan kun ano tat masasagdon, kun ano tat mahibabaroan, aton masi-share ha kada tagsa. Nga may-ada kita makukuha, okay? Nga kaupayan, syempre, diri kay karautan, okay? So, it aton kuan hinin, it aton goal, kaupayan, okay? Empathy, oo, an kanan pag-intindi, okay? Pag-intindi. So, pati it pag-intindi, urointindihay la kita, ha? Okay? So, hi kita mapaintindi in a positive way. Diri kay nagpipinaintindi ka nga nagpipinasaway ka. Pagpaintindi ngani nga, okay, sugad ak hini, may-ada ko experience nga sugad hini, paano daw la? Paano ako mabubuligan? Sugad hito. Pagpaintindi, diri kay an irintindihon ngani nga negative. Oo, nga nagpipinasaway. Okay? Purposeful expression of feelings. Purposeful, may purpose. Okay? May purpose nga pag-express han aton feelings. So, kung mag-express kita han aton feelings towards, oo, ha aton goal, ha aton objective. Diri iton ngadto hit karat-an nga nag-share ka, tapos nuro niyan, karautan na ngay-an an ginpanyakan. Okay, nagsamok na lugod kita, imbis nga an aton dinhi pagburublig. Nag-share ka, pakaraot han imo kada tagsa, han imo kuan, amyaw, pakaraot or paglibak. Okay? So, an aton dinhi para hit kaupayan. Okay? Magsi-share kita para hit kaupayan, diri hit karautan. Controlled emotional involvement. Pagkontrol han aton emotional involvement. So, syempre, an aton emosyon dinhi, kokontrolon gihapon naton nga diri kita madadara ngadto hin kuan, negative nga emosyon. Okay? Positive nganhi an aton. Pero kon may-ada magsi-share, in a positive way, diri kay nagriribok, nagwawala. Okay? Namumuyayaw, diri kita iton dinhi. Okay? Hin acceptance. Pag-accept kun ano man it aton mga sayop, pagkarawat hit aton dapat mabaroan, pag-appreciate hit aton mga kapas, pag-acknowledge, ngan hin pag-apply. Okay? So, ano pa an aton rules? Okay. So, kuha kamo hin papel o bond paper, pag-i-drawing niyo an iyo palad. I-drawing niyo an iyo palad ngada ha papel, i-trace niyo. Ngada it igbaw, pledge of commitment. So, gin-drawing na naton, ano, ha bond paper iton aton palad. Ha sulod, ibubutang naton kun ano an aton igpa-promise. Okay? Ano an aton igpa-promise nga ikauupay or pagbulig han ikauupay hini nga aton session? Sugad, pa-promise mo nga mamamati ka, ngan kun ano it im nahibaroan, iga-apply mo, gagamiton mo para hin ikauupay han iyo pamilya. O, nagpa-promise ka nga diri ka manhuhusga han iba nga mga participants, kun may-ada man mag-sharing kita, nga hin purposeful. Oo. Kun kinahanglan an aton participation, ma-participate kita. Ngan an aton controlled emotional involvement, diri kita nganhi magpipinasaway, diri kita mamumuyayaw. Okay? So, ano pa? Kumbaga, nagrerespetuhay kita dinhi. Gina-acknowledge nimo an imo, ginkikilala mo an imo mga kapas, gin-aangkon mo kun ano an may-ada ka, okay? Ano pa? Ngan aanhi ka para mabaro, makaintindi. Sugad hito, okay? So, ibutang ito niyo. Okay? So, duduha na an aton activity, no? An I am, I can, I have, ngan hin ito hiya nga palad, pledge of commitment. Okay. Sige. So, adi kita hin assignment. Okay, may assignment kita. So, ini nga assignment, hihimuon ini ha sulod hin balay. Okay? So, ha pamilya ini. So, ano it at mga kailangan? Okay, blindfold. Hin-o it igba-blindfold? So, an iyo anak. Okay? Iyo anak. Ano it iyo hihimuon? Magbubutang kamo hin obstacle. Oo, bagan challenge ba? Naka-blindfold. Pananglitan, magbubutang kamo hin mga lingkuran. Tapos, an challenge, di ba, duha nga lingkuran. O, duha, duha, duha. May paliko. Okay. So, an challenge nato, naka-blindfold, mabirik, pira ka libo, tapos maglalakat. O bisan diri na magbirik, okay, malakat, ano, iga-guide niyo, hikamot magyayakan an kag-anak, ha, okay? Kamot bahala it instruction kun piktaw, mausa, duha, hawala, hatuo. Basta an challenge naton, diri dapat masabod ito nga mga lingkuran. Okay? So, dapat it distansya it lingkuran kanan duha la ka tawo. Siring ta usa, duha. Sugad la hito. Diri niyo haluagon liwat. Malisbot daw adto. Okay? So, maaro ako ha iyo hin picture, ha? Proof nga nagbuhat kamo hito. Testingi niyo ha iyo mga anak. Okay? Katapos hito nga iyo activity, oo. Mag-a-answer na kamo. Isusurat niyo. Ano an iyo na-feel hito nga activity. Okay? Kaduha, ano an iyo realization hito nga activity? Ikatulo, ano aanhon niyo pag-apply hito nga iyo realization? Okay? So, ito hiya nga activity, actually, parte ito hiya han pagtapod. Okay? So, makikita naton an parte hiton pagtapod hit usa nga bata hit iya kag-anak. Okay? So, pareho hiton pagpadako hit aton mga anak. Natapod or gintatapod ha kag-anak iton pagtugway, pag-guide hit aton mga anak. Okay? Diri ito naton hira pinapabay-an la, di ba? Diri ito naton hira pinapasagdan la. Kay kumbaga ha aton challenge, masasabod daw nira an lingkuran. Ma-out daw hira or X, sayop, kun ano ba. Diri magiging successful an aton, diri naton mami-meet an aton objective. Okay? So, ano pa? So, parte gihapon to hiya han pagtapod ha akon, pagtapod niyo ha akon, pagtapod it iyo kalugaringon, nga kaya niyo i-guide an iyo mga anak, ngan pagtapod han aton anak, pagtapod han aton partner, aton asawa, ngan kapwa participants nga makakaya naton ini, makakaya naton mahuman ini nga aton mga session, nga may-ada kita mababaroan hini nga aton session. Diri kita nagdududa, kundi natapod kita. Natapod kita. Okay? Sana natapod kita, okay? So, syempre, to end this, ano, to end this session, ginuutro ko ha iyo kun ano an objective hini nga program. Okay? So, syempre, an pag-improve han quality han aton pakikisalamuha or interaction, han aton relasyon, han aton mga anak, ngan ha aton gihapon as parents. Kun ha iyo ka mag-asawa, okay? Ngahin, pagpa-realize sa aton. Kun may-ada kita mga angay ma-realize, ngahin, pag-reflect, oo, ngahin, pag-apply hit aton mga hinababaroan. Okay. Hinaot unta nga mag-proceed pa kita ngadto han iba nga mga sessions, padayon kita nga mag-comply, ngan padayon kita mag-participate, kay para man ini ha aton kaupayan. Thank you han pamati.